Элӗк районӗнчи Ҫулавӑҫ ялӗнче пурӑнакансем тинех ҫутӑллӑ пулнӑ. Темиҫе ҫула тӑсӑлнӑ ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патне йышӑну пӳлӗмне кайни пулӑшнӑ. Ҫулавӑҫри шкул урамӗнчи ҫутӑ пралукӗсем таҫтанах курӑнаҫҫӗ. Йӑлтах хӑй вырӑнӗнче. Анчах ку пӗлтӗртенпе ҫеҫ-ха салара пурӑнакансен ку ыйтӑва татса пама тӳре-шара патне чылай ҫӳреме тивнӗ. Ятарлӑ хушу кӑларнипе ӗнтӗ пирӗн районта сакӑр ҫӗнӗ урама ҫутӑ илсе ҫитермелле пулнӑ ӗнтӗ. Вот шел пулин те, ҫав ӗҫ питӗ вӑраха тӑсӑлса карӗ. Ҫынсем ҫав ҫӗнӗ урамсенче 10, 14 ҫул хушши таран ҫутӑсӑр ларса пурӑнса, ведь вӑл социаллӑ ыйту, пур ҫыннӑн та ҫутӑра пулас килет. 2012 ҫулта строительствӑпа монтаж ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Анчах та ку объекта пӑхса тӑма килӗшекен организаци тупӑнман. Икӗ хутчен аукцион ирттерсен те пур вырӑнтан тапранман. Чӑваш электросечӗ ҫак тивӗҫе йышӑнман. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва татса парассине хӑй ҫине илсен ҫеҫ Элӗк район администрацийӗ Тепловодоканал организаципе ятарлӑ килӗшӳ тунӑ. 1996 ҫулта ял администрацийӗ пире ҫурт тумашкӑн ҫӗр уйӑрса панӑ хамӑр ялта. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара эпир пӳрт ҫӗклеме пуҫларӑмӑр. Пӳртне ҫӗкленӗ пӗтернӗ хыҫҫӑн пирӗн килте газ кӗртсе панӑ, шывне кӗртнӗ, ҫутӑ пулман. Ҫутӑ пулман пирки эпӗ кайнӑ мӗне, эпӗ кайнӑ вырӑнти мӗн Единый парти, Единой России парти приемнине вӗсем мана пулӑшнипе, вӗсем пулӑшнипе эпӗ кайнӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне Михаил Игнатьев патне приема мана ҫырӑнтарса мӗн янӑ. Михаил Игнатьев патӗнче пулнӑ хыҫҫӑн пирӗн швед ҫутӑ кӗртес ӗҫ малла хусканчӗ. Филипповсен ҫемйи ялти хӑтлӑха килӗштерсе хуларан куҫнӑ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп тытаҫҫӗ. Кил хуҫи хулана ӗҫе ҫӳрет. Ҫапах та ял пурнӑҫӗ чуна ытларах пырать тет. Регина Кубайкина, Марина Рябцева, Николай Яковлев, Республика.